toxic dan telonik. Yang pertama bentuk bata. Aduh, kayak gini. Aduh, ini gak enak banget sih. Selanjutnya bentuk kecoa. Ih, jorok. Ini tidak mau, aku jorok. Oke, selanjutnya bentuk sushi. Wah, ini kelihatannya enak. Wah, enak banget, ini aku suka. Lalu bentuk semangka nih. Dan ini empuk banget. Aku juga suka. Dan ini bisa dibuka. Nah, hihihi. Selanjutnya bentuk udang. Wah, lucunya. Ini juga lumayan sih. Nah, ini bentuk apa? Bentuk ikan. Kalau kalian suka, jangan lupa di subscribe.